Zoo sab rov qab lug ntsib rau peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tug. Ntawm no kuv yog Tseem Ko na, tseem tshuav sij hawm rau kuv na ces kuv rov lug ntsib peb sawv daws rua saum huab saum cua no. Kuv zoo sab txais tos tag nrho peb ib tsoom leej txhua leej txhua tug lug nrug kuv noog hab saib zaaj no. Ces zaaj kuv yuav has no no mas kuv yuav has rua cov kws ntseeg Vaajtswv hab cov kws ntseeg daaj na. Tab sis kuv yuav has rua cov kws txawj saib toj roob hauv pes, txawj saib tes xaam hmoov na, hab yuav has rua cov thawj coj xib fwb kws, hab cov ntseeg kws has tas ntseeg Vaajtswv ces ca thov Vaajtswv saib Vaajtswv puas zoo le caag no na. Ces kuv has rua ob hom neeg no. Qhov ib kuv lug has rua cov kws txawj saib tes xaam hmoov, saib toj roob hauv pes tso. Thaum kuv nam hab kuv txiv yug kuv lub hlub lug mas kuv qhov muag pum ntsoov peb cov kwv tij neej tsaa kws txawj saib qua ntxaa, saib meem toj, hab saib tes xaam hmoov, mas cov neeg no yog cov neeg kws tsi nplua nuj li na. Vaajtswv cov tsi yog txom txom nyem hab, tsi yog cov nplua nuj li na. Nwg yeej muaj txaus noj txaus haus, tab sis yeej tsi nplua nuj tshaaj li tug li. Vim rau qhov cov kws txawj saib meem toj, saib qua ntxaa, saib tes xaam hmoov no mas, es txawj saib meem toj es coj cov laus mus tso rau tej qhov chaw kws yuav tau ua nom ua tswv no na, ces nwg tso rau ces nwg tsi rau sab kawm ntawv, nwg tau meem toj zoo ces txawm tsi kawm sab los yeej tau nom tau tswv ua no ces cov txawj txawj saib meem toj coj cov laus mus log rau tej lub meem toj ntawd mas, cov txawj saib meem toj no cov tub nyuag tsi muaj cov ua nom ua tswv na, lawv li kuv pum na. Hos cov nwg txawj saib roob saib haav, saib qua vaaj qua tsev, saib tes xaam hmoov, sib yuav mas yuav muaj noj muaj haus nplua nuj, cov no los kuv yeej tsi pum nplua nuj li lauj. Hos yog cov saib qua tsev, saib toj roob hauv pes, saib mus ua tsev nyob li tau koob hmoov li nplua nuj li ua tau laas luam no na, ces cov txawj saib no los yeej tsi nplua nuj li, tsuas muaj txaus noj xwb. Mas vim li cas yuav txaus noj xwb na? Puab saib, puab txawj saib li hov ces puab tsi rau sab kawm ntawv na, cov saib meem toj na, ces puab tas laam kawm los yeej tau nom ua no ces puab tsi rau sab kawm, puab tsi muaj cov neeg ua nom ua tswv ntau na. Cov txawj saib qua vaaj qua tsev tas nws ua hov yuav cug tau koob hmoov, nws yuav muaj noj muaj haus muaj txaj nplua nuj, yuav tsum tau tig qhov rooj mus ncaaj rau tej koob hmoov lug. Ces nws saib hov ces nws tsi rau sab kawm mus ua laas ua luam, nws tsi rau sab mus cog qoob cog loo, nws tsi rau sab khwv, nws tas nws yuav muaj no ces nws tos tos ces pluag li na, ces yeej tsi muaj. Ces nws zoo li ntawd. Hos cov nws tej tub tej ntxhais yuav sib yuav nws mus saib tes xaam hmoov, saib ob tug lub neej hum, ces yuav lug sib yuav ces li nplua nuj vam meej no ces hum lauj no ces yuav tau lug ces hmoov zoo lawm ces tsi tas yuav khwv khwv heev twb yuav muaj no na. Ces ua ces ca li tsi muaj li lwm tug hab no na. Qhov no mas has rau cov kws tseem coj kev daab kev qhua, txawj saib toj roob hauv pes, saib meem toj, saib tes xaam hmoov na. Rau qhov no mus mas yuav hais rau cov ntseeg Vaajtswv. Cov ntseeg Vaajtswv lauj no mas muaj ib co mas yog cov ntseeg mas nws tas ntseeg Vaajtswv lawm ces tsi tas yuav khwv khwv thov Vaajtswv xwb, ces Vaajtswv pum zoo li cas ces yuav li hov, khwv tau txaus noj txaus haus xaam, ces peb ntseeg Vaajtswv khwv tau ntau los tsi muaj qab hau dlaab tsi no na. Ces cov li no mas tsuas muaj txaus noj txaus haus xwb na, yeej tsi nplua nuj tsi vam meej li na. Ib co twb yog cov thawj coj xib fwb los tas qha rau cov ntseeg mas tas tsi txhob ntshaw khoom nplaj teb hlo li. Ces rau rau sab ntseeg Vaajtswv hab pe hawm Vaajtswv xwb, ces Vaajtswv muaj txhua yaam, Vaajtswv yuav foom koob hmoov rau yug ces tsi nyuaj li. Ces thaum twg Vaajtswv muab rau yug ces yeej yuav tsum tau muaj noj muaj haus xwb no na. Ces ib co ntseeg ces kawm tau nkaus li ntawd hab ces puab cia li tsi rau sab mus ua laag luam, puab tsi rau sab mus khwv noj khwv haus, ces lub neej tsi nplua nuj li hab. Ho cov thawj coj cov xib hwb los ib txha yeej ua li hov, ib txha yeej ua li hov, ces cov thawj coj cov xib hwb coj li ntawd los yeej tsi nplua nuj tsi vam meej. Cov nam thawj txawj saib meem toj, cov thawj txawj saib tes xam hmoov, cov thawj txawj saib qua vaj qua tsev, saib qhov rooj yuav nplua nuj na, cov no tsi nplua nuj li no tsoom phooj ywg sawv daws na. Ho cov thawj coj xib fwb kws tas ua thawj coj ua xib hwb tsi txhob ua laag luam lossis ua tsi tau laag luam lossis tsi tas yuav ua laag luam, ces nres Vaajtswv ces thov Vaajtswv khwv qoob khwv loo xwb ces muaj li cas yuav li hov no na. Cov thawj coj cov xib hwb no yeej pluag li hov, nws yeej tsi mus thov noj tab sis yeej tsi muaj li na. Ces kuv muab has me ntsis no rau peb sawv daws ua kev xav hab ua kev paub. Txawm yog peb nam peb txiv ua thawj coj ua xib fwb los puab hais li cas mas hais na, peb tej tub tej nyuam yuav tsum tau mus khwv mus ua daag ua zug mus nrug luag sib ua laag ua luam ces li muaj noj na. Ho yog peb cov kws nam txiv txawj saib meem toj saib qua ntxa, saib qua vaj qua tsev los mej sawv daws txhob tog nam txiv tej kev saib ntawd na. Ces tej tub nyuam kav tsij mus npaj ua laag ua luam, npaj mus nrug luag khwv noj khwv haus nrhav laj nrhav teb ntau ntsis xwb na, ces mej li vam meej li nplua nuj. Has zaj no mas has ceeb toom rau cov hluas hab cov nyuas kws mej nam mej txiv txawj saib meem toj saib qua ntxa na, txhob ntseeg qhov ntawd, qhov ntawd tsi paab mej. Peb cov nyuas kws yog ntseeg Vaajtswv, txhob noog mej nam mej txiv qhov kws tas tsi tas yuav khwv khwv lossis tsi txhob ntshaw ntshaw yaam ub yaam no, khwv noj khwv tau li cas noj npaum li ntawd xwb, ntseeg Vaajtswv ces yuav li hov no, txhob noog li os. Cas peb cov phooj ywg sawv daws, yog mej leej twg xav nyam ua laag ua luam kom tau ntsis nyaj coj lug paab rau kev noj kev haus, tej ko leej twg xav ua laag ua luam los ho tuaj nrug kuv muag kuv thauv tshuaj no. Txawm koj tsi muaj nyaj los koj yeej nrug kuv muag tau, tsi tas koj nqaij peev los yeej tau na, ces koj yeej nrug kuv muag tau. Thauv tshuaj no nws muaj peev xwm paab tau tus neeg kws raug cov teeb meem xws li ua rag raug, hlau raug, teeb chob, pos chob, tauj hlais xyoob hlais, nplaj hab tum yoov tum, dej aav tum tej teg taw to, tsheej pleev taag nrho, hab xws li cov tuab neeg nrog tsheb tsoo rau, saav tes saav taw, luv txha, los yeej tsheej pleev taag nrho huv si. Has zoo sab txais sawv daws tuaj nrug kuv muag thauv tshuaj no. Has yog leej twg xaav yuav los yeej meem hu rau kuv, kuv xaa tau rau koj na. Sib ntsib dua.